say the good old days, well, they never last. I've been running into you in my head, in between what could have been. Yeah. Everybody seems to leave bittersweet memories. Time does seem to fly. Then it's hard to find, yeah. Used to dine and dash, run and laugh, skinny dip off a ship. Oh, not a worry for a million miles. Driving off, be right back. Oh, Bapak Andi, Bapak Lukman, Bapak Una, Bapak Karto. even after all this time, would you be mine? 'Cause I'd drop it all just to get you. Oke, isi. Lagi. Do you know I'm looking, and I can't help but smile? Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling, just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here?
don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Kami ucapkan terima kasih kepada Ketua Panitia dan seluruh rekan-rekan sekalian yang telah mensukseskan acara kita ini. Mudah-mudahan ke depan lebih baik dari ini. Insya Allah kita pertahankan. Mungkin di polda-polda lain seperti Sulawesi Utara mungkin susah untuk mengumpulkan rekan-rekan PSA di sana. Karena apa? Karena jangkauan dari Polres menuju Polda itu jauh. Tapi alhamdulillah di Gorontalo masih bisa. Ini kita buktikan, walaupun di Bualemo tetap kita kumpul semua. Kami ucapkan terima kasih kepada tuan rumah yang telah memfasilitasi kegiatan ini. Kita masih diberikan kesehatan, keluarkan waktu sehingga masih bisa berkumpul dalam suatu acara yang sangat luar biasa.